Right? La nou al lor deziem reset, ki nou apel sa pizza roll. Nou'nn fer plizier pizza. Mo'nn deza fer pizza plat mem, pizza ron, nou'nn deza fer pizza baget. E sa bien, tou bann lapopilasion inn bien apresie. Mo'nn gagn boukou konpliman lor la. Mersi boukou pou zot tou. E la nou pe al fer enn roll pizza. Sa roll pizza la, li fasilit, bann zanfan kapav amenn lekol, kapav amenn travay, tou. Ladan, dan sa ingredian ki nou ena pou roll pizza la, nou ena lafarinn mem, lafarinn plin, right? Nou ena pire tomat, fromaz, levir, pwavron, e pwavron mo'nn koupe peti peti kare, bien peti peti, epi nou ena may an grin, diber, ditin, persi, oliv ase an ti rondel, origan, epi nou ena zinzanm, disel, dipwav, delwil oliv. E vwala, la aster nou al koumans nou lapat. Biensir, nou ena nou levir. Nou met nou levir. Disel. Nou melanz li. Epi nou ena diber. Right. Touzour kan nou fer sa lapat la koumsa, me touzour nou bizin gard enn tigit lafarinn sek enn kote. Taler zot pou trouve kifer nou pou servi sa lafarinn sek la. Right. La nou met delo. Met delo touzour peti a peti. Nou kraz li parey kouma nou pe kraz enn lapat farata. Lapat pizza nou deza montre zot, me sa enn ti lapat inpe, li fasil terib. Vwala, nou kontign kraz li bien, li vinn enn lapat ase soft, hein, enn ti lapat mol, bien mol. La nou pa fini ar li, nou pran li, nou gard li dan enn ti plas, enn ti plas ase so. Right? An atandan ki nou pou gard li dan enn plas, la nou al prepar nou lasos touzour. E vwala, antretan ki nou lapat li pe repoze, la nou al prepar nou lasos. Vwala, nou pran delwil, nou met dan enn ti marmit. Zot kapav fer li dan enn marmit, dan enn karay, kouma zot ole. La premie, nou met zinzanm. Right. Ditin. Persi. Les li rousi. Bien. Rousi bien. Zot pou santi sa parfin la, persi, ditin la. Met so pire. Apre so pire, nou tourn li. Les li mizote. Right. Nou met origan e dipwav. Nou les li kwi, les li mizote pandan enn 3 a 4 minit, nou vinn gete kot li arive. Right? Aster nou azout so disel an dernie. Right? Top net. Zoli ti lasos. La, nou tegn nou dife, linn fini pare. Epi nou aroz inpe delwil oliv ar li. Tourn enn tigit, inn vinn bien siper net, bien bon. Zoli ti lasos pizza. E so lapat, li pa neseser tro bizin les li tro monte pou rol pizza. Nou bizin Li bizin mont enn tigit, me selman, dizon enn 20 minit par la, ou les li poze. Vwala, aster nou lapat, ou trouve linn monte, li ti peti koumsa, linn double. La nou tir li. E touzour mo ti dir zot koumsa enn tigit lafarinn sek, nou pou bizin. Vwala. Nou bizin aroz enn tigit lafarinn sek anba pou li pa kole. Lerla nou gagn enn roulo patisie, samem ki nou dir belna. Nou roul li. Fer enn gran farata mem la. Anmemtan ki nou pe belo sa touzour, nou pe fer li larz koumsa. Nou alim nou four, touzour. Toutmem enn 10 minit avan ki nou sa, nou met nou four sofe lor 180 degre. Vwala, nou fer li gran koumsa. Epi nou pran sa lasos la, nou aroz lor la. Nou fer partou gagn enn tipe bann lasos la bien, parey kouma nou pe fer enn pizza plat mem. Epi nou aroz so may. Pwavron ver. Aster si zot oule met enn tigit pwavron rouz, swa zonn ladan, li depan zot, sa zot gou. Ay. E nou kapav aroz enn tigit persi osi lor la. Nou met so oliv. Nou koup zoliv la peti peti, an rondel. Nou met li lor la. Epi nou met so fromaz. Nou'nn fini bann fromaz ase rape. La nou'nn fini met tou, la aster nou al tourn li, nou roul li. Samem ki nou apel li rol pizza. Right, lezerman koumsa, nou tourn li bien avek prekosion. Vwala. La nou gagn tigit delo, nou pas dan so bann rebor pou li kol li. Vwala. Nou kol li bien. Epi nou ena nou plato. Biensir, nou bizin gagn enn kouto bien fite. Nou koup li lezerman. Kan nou pe koup li, nou pa piy kouto lor li, nou koup li, nou bizin koup li bien lezerman, nou rise pouse koumsa. Right? Ase enn dimansion bien pa tro grosi. Right. Nou met li lor nou plato. Instal li bien. Vwala. Top net. Sa bout, de ti bout soz la osi, nou pa rezet li, sa ti lake la osi, sa osi nou mete ladan. Right. Vwala, nou'nn fini met li lor nou plato, nou'nn met li la. Lerla, nou avoy li dan four. Avoy li dan four direk. Nou avoy li dan four, li pou pran enn 25 a 30 minit. Me touzour nou met li lor enn four, kot nou ti alim li lor 180 degre 10 minit avan, me nou les li mintenir sa 180 degre la. Touzour les li kwi lor 180 degre. Apre enn 20, 25 a 30 minit, nou vinn gete kot li arive. E vwala, apre nou 25 a 30 minit, nou zet enn koudey dan four, nou gete kot nou pizza inn arive. Me mo krwar linn bizin bon mem la. Siper. Top. Vwala. Nou gagn enn soz, nou pik li, parski li pou kole enn tigit anba, lakoz fromaz sa. Nou bizin gagn enn ti zafer plat, nou tir li. So fromaz, so lasos, li desann anba, lerla li pou kol enn tigit. Vwala. Sa nou pizza roll. E siper. Ale al sey fer li, e zot eseye, zot gete. Rolled pizza. Bann ingredian pou lapat: 3 tas lafarinn, 3 kwiyer a kafe levir, 1 kwiyer a boush diber, inpe delo ek 1 kwiyer a kafe disel. Pou lasos, 1 tas pire tomat, 1 kwiyer a boush ditin, 1 kwiyer a kafe zinzanm ase, 2 kwiyer a boush persil ase, demi kwiyer a kafe dipwav an poud, demi tas mais an grin, demi tas pwavron koupe an kib, enn kar tas oliv ase, 1 kwiyer a kafe origan, 2 kwiyer a boush delwil doliv, demi tas fromaz rape, sale selon votre goût. Melanz a sek bann ingredian swivan dan enn gran bol: lafarinn, levir, disel ek diber. Azout delo peti a peti pou gagn enn lapat mol. Petrir bien lapat e les repoze dan enn landrwa so. Prepar enn lasos tomat de lamanier swivant. Sof enn marmit, aroz enn file delwil, rousi zinzanm ase, ditin ek persil ase. Osito vers lapire tomat, azout origan ek dipwav an poud. Les lasos mizote, sale an fin de kwison. Aroz enn file dwil doliv. Retravay lapat, answit aplati lapat, fer li vinn bien larz. Badizonn lapat avek lasos tomat. Azout mais an grin, pwavron ver an kib, persil ase ek oliv ver. Garni avek fromaz rape. Fer enn roulo avek lapat avek prekosion ek kol so rebor avek inpe delo. Koup roulo an plizier seksion egal. Presof enn four omwin 10 minit an avans. Plas bann seksion lapat dan enn plak ki al dan four. Kwi lapat pandan 20 a 25 minit a 180 degre. Vwala, touzour kom nou labitid, Manz an Ved, toultan nou fini nou program avek enn zi. Me la nou pe fer enn zi avek enn fri ki ase popiler dan Moris, boukou Morisien kone, ki nou apel sa karansol. La ki nou fer sa karansol la, enn karansol mir, biensir enn karansol mir, e karansol kan ou kas li, li ver, ou met li dan delo, ou gard li, lerla li pou mir. Li pa kouma lezot fri, nou met li dan, touf li dan feyaz, sifwa met dan linz, sifwa met dan diri, non. Sannla, ou bizin met li dan delo, lerla li pou mir. E biensir, la, mo'nn fini tir, netway li, mo'nn tir so lagrin. Right? Aster, nou met li dan delo. Vwala. Nou met li dan delo, nou met disik. E sa, li depan zot, si zot ole disik, zot mete, si pa le disik, zot pa mete. Me touzour, mwa, mo kontan, on va dire, pou met disik, on va dire, pou, aster, Pou fini, li koul ankor si ou met inpe glason ladan. Li bon mem. Ay. Savedir nou fini met so karansol, so delo, so glason. La ki nou fer, la nou tourn masinn. Vwala, sa nou ti zi karansol. E al seye fer sa, bwar sa pou gete. Zi koronsol. Bann ingredian: 1 tas koronsol, 2 tas delo, sikre selon votre goût. Vwala, nou'nn ariv lafin de nou emision. Azordi nou'nn prezant zot enn brinzel peti pwa avek lasos kasounet. Epi nou'nn fer enn rol pizza. Nou'nn terminn avek enn zi karansol. Mo remersi zot boukou e kontign swiv emision. Nou pe vini avek bann nouvo reset. Hare Krishna.